Puji-pujian doa kami latihan naku pasat rohanami na pungutu wale Jahoba ala tokton ho sadia mamasu-masu kami mangaramuki kami diari-ari ni mulunami na cokpokon marhaposat jala marhaposa tuho mahami Tuhan mungaholo pitami tangan nami upau kami roha pikiran roha hati nami lahu marsoba dia depanmu di madalah nami makamatero dengan libasan Tuhan jauh main gabe pilihan na khusus dia depanmu nuai mungah parade kami roha hati roha pikiran nami lahu kumangikon suara kami mengajari kami madalah hari-hari di mulut kami atau Tuhan maswara maho nungarade kami tumangihom suara di bagasan Kristus Yesus matanya yang masuk bahami tuho mau yakin dari Tuhan amin yang nama nami dan nami Tuhan satu jauh di bagasan Kristus Tuhan ini tabuka ma bibelta di mana tasuat diede adung siang panurirang Yeremia ede adung siang panurirang Yeremia di Budol Mamungkas yang ayat 22 lalu ayat 27 tajahama secara bergantian karena ayat kono pamuma ayat ganti Asia siti Jahoba sabingo upaken sohal sun siap kami aidang markas sohotan asih di rohanai Jahoba do parjabaraku ninna tobikku di bahani marhaposat ibadah maaf martua mamanangise naohom makalutot hatuawal di Jahoba ujung ma ibana hudul jalahohom molo dun di pape Tuhan itu ibana dengan niat ditarehon urumna tunama mastap maragu mahab rohana di kauraho ai ia dung dipajiput manangise marpamulagi marohana hopatu godang niasi ni rohana ido sahatna Yeremia lapatana debata nama mulia Allah yang maha tinggi yang maha luhur turpuk tahun ima panikanion haposyao ni si Yeremia nakongon baru beragam nyaka persoalan jalan agak betema itu pukul ima aman dalam perlindungan Tuhan aman di bagasan pangaramotio ni debata molodido aman di bagasan pangaramotio ni debata bohadang masa bepangkilo dan masa besitaono dan adu kebaan kaki gagalan alanido di patoran si Yeremia diturut pukul bohado si Yeremia naun pinilit ni debata adolang so kubu peibana adolang so diportipio do peibana alai nakpe somoni panilitio ni si Yeremia kiadu ibana makdo dia menyesal lahir di dunia ini menyesal di mana alani borat di sitaomona buita jahat di Yeremia 5:10 somo dia bana mangosoni haru hubungan termasuk si Job doakan asli lapatanna memang molo tadopi hanaono ikon marhaposat tu Jahoba Nabadua hong raho patupa
nadingga manang bertindak, kita harus berdasarkan motivasi. Molo tapatupa sada ulau ikon berdasarkan ahado motivasita dan ahado akibatna dan ahado dampakna. Alai molo taulah nadingga molo ikon masih taono, molo ikon direhe ala motivasi nadingga, mari kita lakukan. Alai molo akibatna nahurang tinggal nakpe motivasinya dengan bukan kita mengulahuni. Alani jamna dengan saposya mati hite tu pukul di kopakon di bata di bagasan tun. Nah percuma di do ibana bahwa Allah itu adalah maha kasih. Parholong niroha do di bata. Mono di do parholong niroha do di bata lapatanna dan ngadung dosa nasubui di sesa di bata. Hidup pada ibana di turpukon dan sogot mulak ratado asi niroha di jahuba. Koran alani asi niroha di jahuba do uban so magu kita di teban. Nah percuma Allah itu dalam maha kasih. Parholong niroha do di bata. Lapatan Allah itu selalu positive thinking. Dia selalu positive thinking. Nah kedua debata na adil. Lapatan na debata na adil dan dong perbuatan di colma pangalaho di colma nauting siya na lupa ni debata sampai met ni dosa di colma ikut pertanggung jawab konon na di lupa ni debata. Nah patulukon di do ibana bahwa debata na setia. Di 2 Timotius 1 di do ibana nakso setia jolma anggo debata setia do. Alani jauna dengan saporsyao molo ikom mangalupi hamaolo halak Kristen. Ahado perbedaan di halak Kristen na porsia do na soporsia molo mangalupi paru kilon. Itu na yang kohonon di Jeremia makite turpuko. Na percolo di do ibana ahado tabahen nagabe pundasi di tengah-tengah ni muluta. Mono Raja David di pesalmeni adong itu pakon ibana tolu pundasi di tengah-tengah ni mulu ni jolma. Na percolo di do ibana boy do jolma mapahen pundasi di tengah-tengah ni muluna. Somo jabu rumah di lebana, rumah yang kokoh. Nah kedua itu ibadah boy do jolma mapai tugas di tengah-tengah ningguluna makite soko kemah ni kana patulukon. Ala dido ahadu tabai tugas di tengah-tengah ningguluna asa topok kita marpos niroka jala marhapos yao di batan. Allah tidak menentukan satu syawal di bagasan turkukon markite panurangino di Jeremia atau 5 hal naik kon siulah nota. Nah percolo di do ibadah asa toko kita positif thinking di tengah-tengah yang mulut tahu. Toko kita di bagasan mulu na marpakirimo molo ikon adubata akka hamaon ala motivasi manghuton Kristus. Na kedua itu ibana ikon optimis kita di tengah-tengah di mulutna. Asa toko kita marpos niroha di debatan. Na patulukon 5 ikon toktok kita marpakirimo molo di bagasa pakirimo kita nape masih taono kita didok si Paulus di hoho si taono nido nang hatauo di horon hatauo nido nang pos biroha nang haposyao. Ala itu bukan kita di tengah-tengah mulut tahun asa toktok kita bersemangat
na berikut dido ibadah ikon antusias kita, ikon antusiasi kita, bersemangat, bergairah, unang murah-murah berdile, unang murah-murah pada bualan yaka rada berisi tahun. Nah berikut dido ibadah bohado kita asa Allah kita mereview, mengevaluasi, mengintrospeksi ulang bohado sasitongna hada wota haudu wota di debatan. Alat itu dia mulai mengasa posyao di doksi Yeremia diso bohado asinirohan di Jehovah, bohado khasadiau di Jehovah lah menguruti kita, mandongani kita. Mulut tapa ukuk dati tuak kaed di naneteo nyaka parede na perjole do akainata naki mangulwau kholan alani basab. Itu harus kita akui. Kholan alani asini rohani Jehovah do ubai di ayat 22 di do ibadah naki. Kholan alani asini rohani Jehovah do ubai susiap kita. Alani do bohado kita. Madua kita kholan alani asini rohani Tuhani. Jala hidup naking hidup akaman tabapa dunia ini adalah Babylon pasatokina gudang akan masa jala hidup penguas yang Markus naking bagaimana Tuhan tak pernah berdusta bagi orang-orang yang percaya. Dia mengerti, dia peduli, dan dia tetap setia dalam memberikan solusi terbaik untuk menyelesaikan keluar dari persoalan kita. Alanido di ibadah, bagaimana kita mengerti akan rencana Tuhan, bagaimana kita mengerti akan kehendak Tuhan. Imana di ibadah marhite turpuk Yeremia. Alani dia dengan sang syao molo tahu buku ibadah Kristen lagi. Memang hidup ini harus seimbang. Bagaimana menciptakan keseimbangan? Molo hidup ikon patupau di halak nakosea hidup yang seimbang. Bukan kita di tengah-tengah Nigeria asa di do ibana naupeo na gudang marlu di lobi naupeo na tiktam hawurana kuria ado asa patupuhon keseimbangan jalan di do ibana bukan kita mempersembahkan apa yang ada pada kita berhubungan waktu ulau atau waktu kinan roh. Keseimbangan harus dinyatakan di tengah-tengah gereja, di tengah-tengah masyarakat. Molo di doibana patupa keseimbangan, dohot kemakmuran, kesejahteraan. Tapasan paana di kita. Dan hidup di batang masyarakat naswa di kita. Dalam arti kita turpupot diajak kita. Setiap manusia mempunyai tanggung jawab untuk memberi. Mangalekon anak di ibadah. Idungan di Yeremia di Turpuko. Molo di Jehovah tertinggal bahasa tu Jehovah. Para siroha tu Jehovah rodi sambil nililin na doa si rohana. Semua ini dengan kita. Kita harus memberikan tanggung jawab. Manadong di kita. Aidan di Jawa debata, manandang di suhu debata, mangaleng naswadong di kita. Apa yang ada bagi kita? Manadong di kita imat aleko. Napaku di magite tubuko. Terkadang memang akan masa di tonga-tonga muda. Terkadang tak membui tarjauh kita sipatan. Alanido di Jokohan wasa masa mujizat. Mujizat terjadi ketika manusia dalam kelemahan, ketika manusia tidak lagi dapat melakukannya dengan
perbuatannya dan kekuatannya sendiri. Lalu dia datang kepada Tuhan. Jalan itu haduau. Mulut tidak kemudian dan dipatukan di Yesus di Portibion. Uju sisiani daun. Uju dan mampu sisiani menghadapi persoalan, menghadapi masalah. Dipatukan di Batama, dipatukan di semakatan dan mujizat. Mujizat dapat dulu dikana jelas sedang mampu bebas pesta ini. Lalu mengalihkan anggur ala enggak habis. Dipatukan di Batama mujizat. Semuanya mengalihkan mana mau pas itu 25.000 halal. Alasan mampu beakas sisiani lalu mengalihkan mana dipatukan di Batama mujizat. Semuanya nang di tengah-tengah di mulutnya. Alani dia mulai dengan sapor syau hidup di batang haposan beribadah dan luas rumah kita rumah susah dan lo bisa lubuk tak akan masa di tengah-tengah di mulutnya jalan hidup ibadah daftar siram kolong di rokan di batang mana pakai ini mana ngahape mana masa mana bersuku jalan hidup ibadah nak pirara usah ikon ampunan di depan dan kalau mau ibadah amat yang dipercaya alai bukan kita asal memulu jalan mula ibadah ido naik pinang itu di Jehovah alan itu di ibadah di kurkukon ise do nama jaro asli di rohan di Jehovah akan Roma nopo di dosana akan roh menanda hakuranganna menanda keterbatasanna hidup perbedaan naposea lo nasoposea sama-sama berdosa lo harap naposea lo nasoposea alai perbedaan naposea lo nasoposea ina akan naposea ditatibana hakuranganna ditatibana kelemahanna roi bana Jehovah mangido pangupio mangido hasesani dosa dumi marsikat dumi bana Jehovah alai nasoposea ima akahalak nama ngasahun duguna nama ngasahun kirana nama ngasahun kuaso di Portibion dan dia pangasahun di bata alani dia udah dengan satu syawal pokoknya kita mau di bata segala sesuatu baik adanya pada waktunya nadeng gado akap papahengan di bata mulu tokok kita forsea jalan makus meroha pidana dia udah dengan satu syawal ada berusaha ilustrasi tarimot kupos miroha di bata bahwa segala sesuatunya itu berdampak dengan baik. Adun masada Rajaon, ia Rajaon, dia sangat senang berburu. Jadi di sadatik dia jadi bena mana persona lahu merkubu hutan lahu merkubu usah. Dusa tidak di hutan dan usah jupang Rajaon doh naposonau. Alai musango nadakut nasida dan usah. Dungi di dok Rajaon mat naposonau. Ahad nama sao. Ai usah bukan murid kape musang dapat tita iban aman di dok naposonau. Nading gadong se raja ujung ini neban. Dung 3 minggu nari porka mamuse Rajao dok naposona tubudan rawar budan. Jalan usaha di hutani dan bagi jupang masida alai monyet do dungi di dok Raja mat naposonau ahado tujuannya ai bidua do talui hate monyet jupang kita dungi di dok naposonau mamuse nadeng gado raja use ujung neban dung 3 minggu muse lau mana sida berburu dibuang muse naposonau alai di bagasan parbuani uju manaliki hau rating ni hawi rajo tartaliki bena ma 2 jari-jari na putus dui di dok naposonau ma ahado maksudnya romu si naposonau ma do nadeng gado ujung ni raja naminin alami kesal tidak jadi lau ibadah muse berburu 3 minggu salana ditinggal rumah naposonau alai mulai ibadah berburu rau berburu harimau di bagasan perguruan noju pangibana mausa na baliga di tepa ibana alai uju sedang aski bana berburu Roma pangisi ni rimbai pangisi ni harangan laho manaku pidana ditakut maibana dumi ditani maibana
dungon na jala alamon alai dung masai mara ibana dibai ida madua jari-jari nada adu puntung dungi dido akka halak haranganima beda don lai don ai sorong jari-jarina dungi di padua ba rajai ala dan sempurna ibana sen sudut fisik dungi mula ibana tuhuta mana kerajaan dicerita ibana makna posonai asugari dohotong yang komanya mengiga nakakas kejadian di jalan pawong mengaku kerajaan amai don posonau sasitongna molodo hotal kawian do nang takupon nang siapona ala sempurna do ala nido ibana sudena rencana ni debaka nadingga dui ala ni dona dengan sapor siapa puyu masa nak semoni di toma-toma ni muluta akan masa di toma-toma ni muluta dan bui tak kiri dan bui tak jauh kita ala nido Jehovah sadari kita bahwa Allah itu adalah setia, bahwa Allah itu adalah maha kasih, bahwa Allah itu adalah tetap menyayangi kita, nak pesipata kita madar tu bagasan dosa. Allah ni kodo apalah nau kolusi pujiota, Allah parolong roha debata, jala ubal gasyani, Allah munga disesa dosata, jala munga dipatupal dengan bahasa kita. Allah ni tak puji Jehovah. Molo tapa tupa kamucio tu Jehovah napat-napatan doi menghargai menghormati kuaso hambiau ni debata pasopau tu debata imadadan do cara ni colma laho mamilang-milangi papahenan ni debata pamucio tu debata ima laho menceritakan nang binatang di debata kita. Ala kita puji Jehovah, na tutuk saja mangaramo kita, manugo kita di bagasan mulutta sadarion. Molo pe kuna dupata na hamaolon, molo pe kuna dupata si taonon, di dokter pukon, pinuji Jehovah. Allah yang setia, Allah yang maha adil, Allah yang tetap menyayangi kita dalam segala hal. Ido nanay mohon ni si Jeremia markite tu pokok pohado si Jeremia manata bangsa Israel natongon di bagasan na putus harapan na siya alam nga marokso bagas joro Jerusalem alai si Jeremia pakopon hapor siya na siya Allah itu tetap setia Allah itu tetap maha kasih Allah itu tetap maha adil Allah walaupun kita sering tidak setia ala nido makite tu pukon tapos sorohata maon mga kulihita maon mol pe kuna dapat ragam ni sitaonon ragam ni parokilo na lani Kristus tapuji maibana tasoba maibana marhaposat tu Jehovah makita dinasa uluta dinasa ulaota dinasa gulming ni uluta ima di ibana tu kita di bagasan tu pukon ipasu-pasu Jehovah makita olah nonroli saleleng-leleng na asal masjidat tu ibadah kita marka pusat ibadah kita di nama ngaduki hari-hari di mulutsa amin matangnya kita nunga di payong Tuhan sedarion asal untuk kami marka pusat tuho marka pusat tuho masjidat tuho molopi kunalupan nami ragam nyaka si taonon parukilon tersuara di tengah-tengah minun alai takasdo di pada toko Tuhan rata rugan sungut asini roham toktondo palwong kalak na jumlu tuko nama kapung sa tuko di siap kami Tuhan asa tutok setia kami tuko di siap kami Tuhan asa tutong marhaposyaw kami tuko ido narumit ko Tuhan atau Tuhan tabay mahaposyaw namin tabay manang haubuhon namin manguluy ko payo buti-buto dito nga itong maningulong namin yun ay gudang Tuhan natokong manggugay sa posyaw namin
Cipata Tuhan baliau kami. Tubagasan akka hagigio ni portibio. Alaninunga di paimoto kami. Sasongon si Jeremia Tuhan. Natokto marhapurusan marhaposyaw kumapit kun adupan mahamaulo. Forsya kami Tuhan. Urupamu kami, patawumu kami, lihonomu di kami, solusi na linggan, biak ka persoalan dito nga kung aning lunang. Ay forsya kami sa luna akka, ujian ni, ito nga kung aning lunang, tatakon ha forsya namin, molotot kami makapurusat ko, molotot kami makuskirwari ko. Ato sa hatiyo mga lunang, sa dariyon masugod ko ni sa liling-liling. Mau yakin mari Tuhan. Amin.